I fer mwan tre gran plezir pour zwenn ou pour nou bann nouvel sport. Byen, bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Dan match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Northern Dynamo ek Revengers ki'n kit lo draw 1 lo 1. E an se moman, i annan match Lig Dezyenm Divizyon ki pe zwe ant Tigers ek West Coast Brothers. E skor i touzour i 1-0 plito an faver sa lekip Tigers, me toudmenm sa match pa ankor fini. E demen pou napa okenn aksyon lig, me plito se bann match dezyenm leg semifinal tournwa pour Lakoup Airtel ki lo progranm. Dabor 4 er dan Stad Amitié Praslin, Côte d'Or pou rankontre Light Stars, tandis ki 4 er edmi Stad Linite, Saint Louis pou fas kont Red Star Defence Forces. Match ki pou an direk lo Radio Sesel, sa dan kad Radio Foot dan Saturday Sports. Zis pour rapel ou ki dan match premye leg zwe Merkredi, Light Stars ti bat Côte d'Or 2-0, tandis ki Red Star Defence Forces li ti fer viktwar 2-1 lo Saint Louis. E dan beach soccer, ozordi in annan de match. La Real Maldives i perdi 4-3 kont Equator. Sa i trwazyenm defet pour Real Maldives sa sezon. Tandis ki dan lot match, One Stone i fer viktwar 6-3 lo Sunrise. Bann match beach soccer i kontinyen demen avek ankor de match. Dabor 4 er, Club Stormy pou zwe kont MLUH e 5 er en kar, Sorry pou zwe kont Selection FC. E zis pour atir ou latansyon ki bann organizater in enform nou ki sa lannen pou napa tournwa beach soccer dan kad regatta, sa i akoz pou annan mare o dan landrwa labitid kot sa tournwa i deroule. Dan chess, en delegasyon 13 dimoun in kit pei tar ozordi apremidi pour Lazorzi, kot zot pou partisip dan Chess Olympiad. Sa 43yenm Olimpiad pou konmanse apartir le 23 Septanm, vedir Dimans, e ale ziska le 6 Oktob. Sa bann zwer ti pe antrenn trwa fwa par semenn an preparasyon pour sa konpetisyon, e Konsey Nasyonal pour Sports in siport zot dan zot demars pour sa deplasman. Jefferson Kilindo ti swiv enn zot sesyon lantrennman e i annan sa reportaz. Pour bann zwer ki ti dan seleksyon pour prepare pour Chess Olympiad, zot ti pe antrenn trwa fwa par semenn, dan Merkredi, Vandredi ek Sanmdi. Pli zenn zwer i Rishan Bastien, ki dan lekip e aze selman 11 an. E akote lezot bann zwer garson, Timothy Kate, Benjamin Waro, Harish ek Ragul Pillay ek Andre Statonovich. E lo kote bann fiy, Roy Chamugal pe al fer son debi enternasyonal. Dan lekip i osi konpri Liza Adeline, Rachel Waro, Bernadette Kotore ek Derricka Figaro. E Miss Renette Alphonse i zot kaptenn lekip. Sef delegasyon i Terence Barbe. Preparasyon, depi lontan nou prepare nou. Enn mon bann moto, nou dir zwer toultan fodre ou pare. Konpetisyon enternasyonal toultan i la, me selman loportinite pour nou konman en federasyon en pe pti, sponsorship en pe limite, me selman parler Bondye i provide, nou ganny sa loportinite pour nou kapab anvoy en lekip. Parey sa enn ki la, ozordi en lekip 13 dimoun nou pe al sa Chess Olympiad ki annan 199 pei, en lekip kat zwer, en rezerv, en team captain, apre toulede zonm ek madanm. So, mazinen apepre konbyen, apepre, ou konnen, en ta dimoun pou annan laba dan konpetisyon. I pa en pti World Cup selman pour chess, yeah. Bann zwer in dir ki zot in byen prepare pour sa enn konpetisyon Olimpiad. Ti'n al ok, mon ti'n byen kontan ki mon ti pe partisip dan sa kalite konpetisyon ki mon pe ale, mon premye fwa. E mannyer training in ale, ou'n train ase, ou war training i ase, ou war pa ase, eksplik en pe. Mon ti war training ti ase pour mwan, mon ti'n byen konpran. Harish ek Ragul Pillay, zot pa nouvo lo lasenn enternasyonal dan bann konpetisyon chess, zot partisipe ase souvan. I've been training for this for many, like, months, for this and playing online and analyzing games. I've came for this training every Fridays and Wednesdays, and I played in schools, competitions like that. I'm expected to win as many matches as I could, like, at least, like, the more rounds I can win, like, try my best, give a fight for them. Dan chess, mon krwar, keksoz, training i enportan, selman apre en pwen, nou bezwen eksperyans osi. Dan premye de konpetisyon mon ti'n ale, mon ti kapab war sa improvement in it. Akoz dan premye konpetisyon, mon dezyenm konpetisyon mon ti'n ale, mon ganny plis pwen ki premye konpetisyon. Alor mon krwar sa fwa mon pou ganny plis pwen ki mon'n gannyen dan dezyenm fwa kan mon ti'n ale. Sa 43yenm edisyon Chess Olympiad pou fer dan lavil Batumi, La Géorgie, okour 13 zour. Chairman Lasosyasyon Chess Sesel, Benjamin Hoareau, in dir ki sa fwa si zot ekspekte fer pli byen malgre ki zot annan bokou nouvo figir ek bann zenn. Ki kriter zot in servi pour selekte zot bann zwer pour konpetisyon? Well, kriter i pa en keksoz fasil, akoz i annan ta zwer chess lokal, me selman pa tou ki vin konpetisyon. Apre, parey en lapros ki nou'n pran, parey an term, parey ou'n kapab war, i annan de marmay primer, de marmay segonder, apre bann marmay senior. Sa en konpetisyon senior, me selman tel ki en sponsorship, vreman nou pran sa loportinite pour nou kapab pous nou bann marmay, pa primer, mon kapab dir bann cadet, junior, apre nou annan en pe teenager. Me selman sa bann marmay, parey Rosha avek Rishan, zot dan zot kategori, toultan dan bann konpetisyon lokal, zot in perform vreman, vreman byen. Dir mwan lekspektasyon team la? Well, nou bann marmay, i annan en ta potansyel, ok. Mon les rezilta, mon believe nou pou fer vreman, vreman byen. Dan atletik, demen pou annan lakours Sesel-Lenn ki pou fer apartir 4 er apremidi Stad Popiler. Zisteman, Komite Selebrasyon bann aktivite dan kad Lazournen Sesel-Lenn in resevwar sponsor 50 000 roupi avek klinik Dokter Moorthy Pillay pour sa konpetisyon atletik. E pour sa, klinik Dokter Moorthy in siny en edmemwar avek Komite Lorganizasyon bann aktivite Lazournen Sesel-Lenn pour 3 an, pour zot adopte sa lakours atletik. Klinik Dokter Moorthy i zwenn bann lezot lakonpannyen parey Airtel pour sponsor en sports dan kad bann aktivite selebrasyon Lazournen Sesel-Lenn. So, nou byen kontan nou pe sponsor sa. Premye fwa nou pe fer en sponsor pour en levennman sports. En sports, i vreman enportan ki nou, i bon pour kominote, lasosyete an zeneral, pour anpes sa bann zenn, pour anpes zot tonm dan bann problenm, fleo sosyal. So, definitivman pour siport sports dan ki fason, dan tou kalite fason. E gran plezir pour siport sa. E rezon pour fer dimoun, non, pour ki zot an bonn sante. So, nou klinik, definitivman, i apre, nou gete ki dimoun i dan, non, i bezwen dan bonn sante. So, sports i en bon keksoz pour fer, pour ki dimoun dan en bonn sante. Mersi. Mon remersi Dokter Moorthy, son klinik, pour sponsor sa marathon race ki pou al fer demen, sanmdi le 22, konmans 4 er, Stad Popiler. Sa vwayaz, nou pou annan en kids race ki 1 kilometer, apre annan en 5 kilometer, en 10 kilometer pour adilt. Pou annan diferan pri, e pou ganny T-shirt osi, pou ganny donnen, pou annan en pour sa bann partisipan ki pou al taye. E sa en bon sport ki pou ganny ankouraze. E nou ekspekte plis ki 500 dimoun pou partisip dan levennman. E ankor, parey dokter in dir, selman si tou dimoun i fit, i taye byen, zot pou al mwens kot dokter prezan, si zot lasante i bon. Sa en keksoz ki mon konnen, keksoz, still, i pou ankouraze pour dimoun ki fit, pour zot bon lasante. Mersi bokou. Pandan lazournen ozordi, ti osi annan de lezot lakonpannyen ki'n aport zot soutyen pour bann aktivite sportif pandan selebrasyon Sesel-Lenn. Nou pou annan plis detay lo sa dan en prosen bilten. E apard sa konpetisyon atletik, sa wikenn pou osi annan bann lezot aktivite sportif. Pour konn plis, annou swiv fixtures. Volleyball sa wikenn, tou bann aksyon pou kot Gymnase La Promenade. Dabor demen selman bann zonm premye divizyon ki pou an aksyon. 1 er edmi Asou Boys pou zwe kont Beau Vallon. Apre 3 er, La Digue pou rankontre Swim Loupal. E 4 er edmi, Premium Spikers pou fas kont Tonio. Tandis ki dimans, 1 er edmi, Neo Boys pou zwe kont La Digue, sa pour match zonm premye divizyon. 3 er pou annan match fanm premye divizyon ant Constance Ephilia ek Breakaway. E dernyen match dimans pou apartir 4 er edmi, sa pour match zonm dezyenm divizyon ant Outsiders ek Saint Louis. Parey mon'n dir, tou sa bann match volleyball wikenn pou zwe Gymnase La Promenade. Dan handball, sa wikenn pou annan bann match enteresan ki pou kapab desid tit lig pour toulede fanm ek zonm. 1 er, Au Cap Pearl pou zwe kont Anse Royale Sisters, e dan lot match fanm, 2 er edmi, MF Storm pou fas kont Au Cap Sisters. La, si Au Cap Sisters i ranport sa match, se zot ki pou fini sanpyon. E dan match zonm, 4 er, Duranta Brothers pou zwe kont AC Brothers, e en viktwar pour Duranta Brothers pou asir zot tit lig. Sa trwa match handball demen pou zwe Palais des Sports. E lo kote yachting, demen pou annan konpetisyon Cascade Slipway, li pou konmans apartir 11 er bomaten dan lanmer Providence. Pour en lot size sports nasyonal aprezan, bann konsey rezyonal i ekspekte zwe en pli gran rol dan lenplimantasyon bann proze dan bann distrik. Sa ti ganny fer resorti ler bann manm konsey rezyonal pour rezyon Nor ti vizit proze Laplenn Laretret yer. Bann manm in apresye benefis ki sa proze pou anmennen, me zot in osi annan serten konsern. Ronny Soulin i donn nou plis detay dan sa reportaz. Laplenn Laretret ki pou annan en sirfas artifisyel i ekspekte pare ver lafen sa lannen. Sa fasilite pou byensir benefisye bann lekip Nor Mahé, osi byen ki desantraliz bann match foutbol ki labitid zwe Stad Linite ouswa Stad Popiler. Lekel ki pou zer sa fasilite, ouswa ki lezot aktivite pou benefisye, ti bann kestyon ki bann manm Komite Konsey Rezyon Nor ti ganny sans aborde ler zot ti zwenn Sef Egzekitif Federasyon Foutbol, Georges Bibi, e Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, Jean Larry. Konsey Rezyonal pour rezyon Nor, i konpri distrik Anse Etoile, Glacis, Beau Vallon e Bel Ombre, e reprezantan tou le kat distrik ti prezan. Malgre sa nouvo fasilite sportif pou en gran led lakominote rezyon Nor, me i annan serten konsern. Bon, nou satisfe ki'n ganny laplenn la, me selman nou pa tro satisfe ki i pou donn fasilite zis en serten kalite sportsman. Nou ti krwar ki i pou en multi-purpose, kot pou annan lezot disiplin ki pou benefisye. Mon rapel sa proze ti'n ganny prepare bon pe letan. E orizinalman son lentansyon se ti pou annan lezot pti sports facility pour tou lezot sportsman benefisye. Well, nou pa kapab dir nou pa kontan, me selman omwen i en keksoz. Petet a lavenir, nou devret, letan nou fer bann keksoz koumsa, nou fer sir nou provide fasilite pour lezot sportsman. Sirtou la zot in dir manrmay lekol ti abitye vin la pour vin fer bann pti sport apre ler. Lefe ki la i pou annan drwa kontrole par federasyon, so i pou en pe difisil pour nou rode kote bann manrmay pou al kapab zwe apre ler. Msye Julie in dir ki sa i enn zot rol pou annan kontribisyon pour fer ler gouvernman ouswa bann prive i annan plan travay lo bann proze dan bann distrik. Bann manm sa konsey rezyon Nor in toudmenm dakor ki ler sa fasilite sportif i vin operasyonnel, i pou sirman en gran benefis pour bann sportsman sa rezyon. Oh, nou tre satisfe. Foutbol la ganny desantralize e dimoun dan distrik a ganny sans vizit sa site. Lezot tim a vin sorti dan zot distrik, a vin isi. Mon krwar i en bon keksoz. So, mon krwar pour dir a lavenir, konsiltasyon avek sa nouvo konsey ki'n ganny formen la, i devret pour bann proze parey. Absoliman, i devret fer sa. Akoz nou pe defann lentere rezyon an antye. Proze Laplenn Laretret i premye ki sa komite i vizite e zot ekspekte swiv avek lezot proze, pa zis dan sport, dan tou lezot distrik rezyon Nor. Nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Ti en plezir pour mwan avek ou. Ziska ki nou rezwenn, mon a dir ou pas en bon wikenn.